Karupuk pada ruak-daruk dimakan pada sauda-sawari menjalang le sanjorayo. Koda ulu suaro mungkin lai elok kukuk kini suaro lah banyak parau dek badan bertambah tuju. Apo tando jalan kakoto kapara tanamlah sirih. Apo tandonyo badan la tuo kapalo la botak jangguik la putih dia bukan lah deh di roh. Ayam jalak dari Surantih ke sawah hingga sanjorayo. Biarlah botak bajangguik putih kata orang rumah lain I love you youth. Lu buat sariak kualo lingam pandan sepanjang muaronyo. Buruak jo bayi tolong lagang badan di dalam. Obasan saru tuanai di malo le jawi tak kakanyang bagu balo di tengah munggu di malo hati kini tak kesanang sekali duo dapet minantu. Mencalia dia kanduang pekabalai awak taraga menggale lado. Mencalia dia kanduang jadi marapulai awak taraga maulangnya tuanai. Maulah. Putia barenyo muaro labuh dan tanah badarai pulo. Lalamo baniai nak batambuh delagai tado orang nanio tuanai. Ense garende pasak pintu nak kunci bakuro-kuro kolai yuwo mande kabaminantu cari orang sarupo ambo. Nan kalumbuak jo balai baru dalam daerah Rangkuranyi. Ambo buruak tapi lai guru tiap bulan tarimo gaji. Lai kapakan kakuranji bali lontong buikan sate dijual di pasar alai. Lai bana tiap bulan tarimo gaji. Gajinya potong ram BPD. SK tu bana lah tagadai. Api-api 1001 di Bali kota bakota. Pilih dek mande nan katuju rancak dipilih. Oh nang kapalo botak pak pandang lawi-lawi juo gunung dan pandang yo
kaladang tanam latabu kapulang leari tengah hari buah dendang sainggo kodolu karajo ganti baganti. Kalau lamo den naik kaladang pagaran di lajang kudo. Kalau lamo den sorang kabadendang kawan kamakan makan sajo tuanai. Muaro pane jalan kaki nari urang singkara pe baladang bareh basamo kita mencari mangakok karak de makan sorang kawanai. Kapaparanci dari tangga sare mamuek sagu bonai kalau banci katokan bana jangan ditulak jo parangai. Mangkok kaladang ka bukit tinggi ran sungai tarap taruh ka baso mangkok buah dendang minta paranti asa murat labangki puluh pae. Banda buek jo simpang aru lah panek deh berhenti dulu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.